Donnez-moi un pays qui a du souffle et de l'aile, un pays à saveur de terre et d'herbe, qui se tient debout comme un arbre, qui avance comme une vague déferlant vers son destin. Un pays porteur de lumière à hauteur des rêves du soleil. Donnez-moi un pays qui n'a pas peur des ombres sur la route, qui va comme un train, à heure bleue, à heure fixe, à toute allure. Donnez-moi le pays dont je rêvais en pleine jeunesse, celui que je voulais à l'aurore du monde, que je m'assois à la table d'un festin, un pays de noces et de rires, d'enfance et d'horizon. Donnez-moi le pays d'un poète, celui de Leclerc, de Vigneault, de Godin, de Miro, celui de Lorca, de Neruda, le pays de l'alliance, du mythique et du réel, qui aurait la force heureuse de l'espoir. Donnez-nous un pays solidaire, épris de justice et de liberté, arraché à la mort lente et porteur de lumière. Donnez-nous un pays maintenant, puisque c'est aujourd'hui que nous sommes vivants, que nos poings s'ouvrent, que nos bras se tendent, un pays qui parle notre langue, qui nous parle en français et en joual, qui nous comprend, qui nous répond. Donnez-nous un pays pour la route de nos vacances, pour le café du jour et le vin du soir, pour habiller les rêves de nos enfants. Donnez-nous une terre de grands fleuves et de marais d'eau douce, de pluies torrentielles, de neige pure et blanche, que ses reflets entrent dans le cœur des hommes et des femmes, que leurs désirs libèrent nos frontières, que leur passion éclate à la face de la terre. Donnez-moi un pays, maintenant, sinon je ne comprendrai plus rien. Je ferai mine de rien, mais n'oserai plus me souvenir d'hier, de la voix de mes ancêtres. Donnez-moi un pays bon pour l'âme, pour la suite des jours, et à portée de main, comme à hauteur des rêves du soleil. Le temps aujourd'hui compte ses heures. Ma voix porte la requête d'un peuple fier mais inquiet, malgré des siècles de résistance légendaire.